Ó báiyain, hondilla kúcir hotá soóya, ziín niki bidecór mazé añárar musolman bái boináin ókkol asé, iín hondilla Allar rahámotolar bútottu onorá soóya. Eskrinor mazé dahá zadde maiyafua tinúa loiyaré yar age aññí eggúa bídiyo banailam, onorá hoói faro, ítara hái loi nofarér, ítara duzon fol, ezzon gom, mazí tinzon manúic eén hoiyaré. Tóile bídiyo íba saiyaré yar age kessú báiyain dóre thiañ foicá diyé, íino aññí dóre bídiyo saáte di félai dé, onorá deikkó. Tóile arek motto Osthéliyattu uggúa báiye ítarar bídiyo íba saiyaré dile mone bordac gorí nofariyaré íbar dil bicí háinne dé yíanollá bóli añára tomá kessú thiañ diyé, onorá thiañgín dehór. Tóile thiañgín dibollá bóli aiccí. Toi thiañgín ó diyum, onoráre yó daháiyum, onorá bídiyo aré becá bicí cíyar gorí diba, zeén niki oinno uggúa báiye endilla gorib dukkí maincóre, hái nofaredde endilla maincóre modot gorí fare fán. Tóile Osthéliyattu ze báiye niki añára tomá thiañ diyé, ho thiañ diyé yían ó zani faribá, ar thiañgín aññí di ki nodir yían ó zani faribá. Tóile aññí ehón thiañgín di félaiyum, onorá bídiyo aré cúndor gorí saibá, ar endilla gorí cíyar goríba, zeén niki añárar fottí uggúa musolman bái boináindor hañsé foóñsai diba. Tóile tuáñlla Osthéliyattu uggúa báiye añára tomá ze 5000 goi thiañ diyé. Thiañgín aññí tuáñre dibollá aiccí, thiañgún aññí tuáñre ehón gosái diyum, tuñí cúndor gorí, mani diyanor saáte thiañgín añáttu gosí loiba. Yían óilde zari 1000, 2000, 3000, 3000 faiyó né? 3500, ek, dui, tin, sair, fañs, só, sát, ancto, no, 10. Eçé óilde 1000. Iín óilde ekkán ekkán cóti. Hodún óiye? 4500. Tóile eçé cóti tinnán, ya 50 tikka duiyán. 300 ar de 50 tikka duiyáne 100, 400. Tóile total ya eçé tuáñttu thiañ hodún óiye hoóbar né? 4900. Allaye zodi tuáñr rizikor mazé raikké dé óile, oinno oinno decóttu tuáñr bídiyo íba saiyaré, añárar musolman bái boináinde tuáñlla aró mumkin thaimot kessú di faribó.